banado haposaki totondo diramoti. Selamat malam madihita saluhuk na diamu amanami do inanami nerada do napungong dison patadda maju diriku asana suku-suku rohamuna mengideau ya guarhung kaurata laurier Charlotte jada jabuku di area rapitu lewat gang sotik masuk musim bagas otikna nama sa ubagas otikna tebak sampah masuk musim bagas. Jadi imam jolo mengenai molo gelekku 10 sudah saya boru saya ada bawa. Jadi masai gugudo ama bedat danaki makana sampai 10 keluar ida sahana manginang molo tapi kiri memang di masa nuang si corona coba tabayak kau maju dalam kehidupan tas sehari-hari tapi kiri maju kan boy do gugai basi corona seperti bi beren jodoh banyak kok kamu stok jauh baik ke kamu banyak kok maalan si corona gagal masudi karencana ni jolma gagal mana kawin gagal mana mengokal holi gagal mana kawin gagal mamuse pembangunan apa yang ada rencana sebaga-baga na sudah ke program ale-alani si corona on mau masudi mau asli boto hamu mamanginang ama sai masih hola mar minggu bayak kemanga 2 bulan adang mar minggu di joroni de bata danglan aw rasa di hamu pe kana manginang na di jabu songni di parasamuna ale tapi kiri ma ado nama sabu sapi bu songoni bolati di siti na adong managejer perasaan itu tuhat tu hita adong menisi hita tidak berkelakuan baik selama on jadi munga muncul si corona bolati ikon sadar me introspeksi diri me hita na masa bui guga pertibi ibas si corona bereng na pugos, na mora, na pugos, na mora, na kaya, sulit hona. Dangarong holan na pugos mate, dangarong holan na mora mate, sulit hona. Bereng mak, mau libereng perjalanan ngulu memang zaman corona masai porsuk do tahe. Lama iba tuonan bereng perbisa, so may pangkalan bisa sudah ke perbisa. Dangarong penghasilan nak, dangarong binereng moro, lai batuonan. Dang aram bebinereng dang rame be onani seperti semua sepatah lungur bener roh jadi mau ada didok di si semoga aron doh sebenarnya hikmane parone corona asa sadar majol maon semakin jonok manya diri na tutuhani unang benyan selo molonong sai corona jonok madiri na tutuhani roma tu gareja jula makana denggar badau makana warwat itu sebenarnya hikmane si corona jadi hikmane si corona muse kita diajarkan asa Allah hita merbagi anarong nadi hita tu dongatta karena aporsian la Kristen kala kasih yang paling tinggi di hala Kristen jadi dia mau manami inanami molo nadong pe harta di hita tahuru bidongatta na dia semampu ta unang ale molo hita mangale bantuan unang pola ta imbarta foto-foto di posting iso di ale dirita mah mol tale mangale sanga sia mong unang di bawah tangan sia nabiran terkadang jadi de perasa ko mamereng akada dana nuaing SMP SD remaja na poso nati bu bebe belajar di jabu menurut tuh tabalwa ako nama kajolmon dang maksimal mau belajar secara online bodoh gebe di jabu anak sekolah belajar belum tentu belajar jadi kekurangan di tahun 2020 di bidang pendidikan memang gebe ako nama kajolme alan mulai belajar sian online jadi yang manginang tapa sabar madirita tapa jonok madirita tuhani tataniak koma tasadari ma ahado salat ta sebenarnya bu gebe terjadi songonon jadi berarti kan narong do salah di bagasan dirita di bagasan rohatta di bagasan pabenata selamaon jadi dia mau mana amanginan di bagasan holong ni roha martani yang mahita tu tuhani tasadari madirita asa hatok saci corona on ale unang pala kala semangat tamu tuhani dang lawan benon na hita made sampai made ale diangkat do hita dang sampai rage hita made dang sampai surga jadi amanginan
unang pola mabiar kita menghadapi situasi mapakirimo mahita tu Kristusi unang behita olo madele alay bangkit semangat moladong do anjuran di pemerintah tawloi mahata ni pemerintah unang songono unang jugul unang bubangon jadi tawloi ma asa atau saya si korono jadi ya manginang mula unang wala namudum mulauta sadari lo jadi memang namudum maksud tu daripada modum karejota mending mahita tajah bukede tajah bibeli tapa usor mabukede aduh sebenarnya nasalah aduh molo tajah bukedeon sebenarnya molo lagu bukede tajah masai baga de barakna bodoh hita mengulis ya bukede alani sebukede bertarimangan nona kehidupan non jadi saraku songoni memang totong mahita marhapuru satu Tuhani songoni mahatani di mata sadario nau pasatu hamu saya tapa husor mah di bagasan di rita unang asal di DG ale tahula mah di kehidupan tasar intini jamiton introspeksi diri majohita aduh sebenarnya nasalah boy si korono leleng salpo nas diri sendiri dohi ima nasoro denggan hita mapangula Tuhani ada tapat jonok mah dirita asa denggas sude amen shalom.